É modi gentis, bo noiti, bo tardi ou bon dia, dipendentimenti di undi ki bu sta. Oji N sta ben faze un react di kel novu son di Djodje, Bu Ka Speraba. Minis, di tantu xatiadu, di tantu xatian ki nhos xatian, N sta ben li pa ben faze react. N odja kel video na Instagram, N odja na YouTube, N pasa, N ka odjal pamodi N kre ben faze un react li primera bes. Purtantu ta ben ser primeru bes ki N sta odjal. Dja sai alguns novidadis, mas nu bai diretamenti ao asuntu, nu txeka video kual é. Si sa sabi ou nou, si kuze ki nhos sa fala volta di kel video li di tan tantu interesanti. Ok, nu bai. Atenção pais e responsáveis, este conteúdo visual pode não ser adequado para crianças com menos de 12 anos. Nossa, nu sa começa tudo ku aviso, nha gente. Kuza nton sa kenta, yo. Tama ta, Rod, tama ta, brother é bom, brother é bom, brother é bom. Ok, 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 ok. Primeira imagem, Neina riba, Neina riba bo. Kantu segundu dja pasa? Yo, 20 segundu di múzika dja intendi pamodi. Yo, N obi fladu ma Kadi paga te si Instagram. Yo, acho ki é marketing. Ka ten hipótese, Kadi! Yo, Djodje ku Kadi separa por kauza di kel múzika li. Nhos kre nhos é dodu, yo. Kazal ki supera babadus. Ta ben kuza por causa di un videoclip. Nhos dexa-m kandesa. Na paredi, na paredi. Dexa bu korpu toka na mi pa bu xinti mo ke sabi Oji ninguém ka ta ser. Neina Ka ten hipótese ma Neina ka pô kadera. Abo Neina magrela mo ki do nada Neina ku uma kadera si. Ok minis nhos diskulpa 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 30 segundu inda nsta li ta papia ok nu bai. Direito nu pode fulha txabi Pode molde almofada Kes paredi ka ta fala Kel go bu ka speraba. Kel go nka speraba no Djodje Kel go nka spera Kel go nka speraba Djodje Bo sima bo é un omi serinhu, santinhu, ta foi video, tudu dreitinhu, keli kela, ku ruspetu, ku kuza. Ka sabe ma ka ten ruspetu li sim, ma Nena também ta intende, ma porra, Nena, Nena sta gostosa, Nena do nada da um salto. Nu bai, nu bai. Speraba, no. Oh, ka sabe onde ku staba Inda nu ka encontraba Txeu sodadi pa mataba Ma ainda nu ka Yo, Nena, Nena, inda bu ten nha número? N ten ta fala yo. Yo. Chegou. Bu ta pensa mentira Kel nos konexon Kuza mo ki pa nha bu ka ten noson Nos Yo, falta namora. N kre pa nho namora. Kel video li ten ki ta kaba ku un beju na boka. Mama ku manhar boka. Si ki ten ki ta kaba. Pesada na calada Meu safada Ka bu para Nos pesada na calada Meu safada Ka bu Jorge, bo para Dexa bu korpu toka na mi pa bu xinti mo ki sabi Yo, juro ma vida ta distrai di algen di múzika, yo. I nan ka para pa N obi múzika dretu. Oji ningen ka ta sai di li Tu nu pode fulha txabi Pode morde almofada Kes paredi ka ta fala. Yo, ka ten hipótese ma kel múzika li sai ki há 2 dia dja ten 2 mil i tal, 200 i tal mil vizualizason. Ka ten hipótese ma nu minimu, nu minimu, uns 100 algen dja rabenta na kel múzika li, yo. Yo, múzika, yo sa, yo, múzika li sa tipo kes klásiku di The Weeknd ki algen ta rebola na rebola minismu. Porra, yo, ka ten hipótese ma un 100 no mínimo dja rebenta na kel múzika li. Kel go bu ka speraba, no, speraba, no. Bu sabe ma mi gosta Ma ku ta faze-m, bu ta dexa-m loka Maneras ku ta toka Ui! Asi mi ka kre, N ka ta kontrola Namora, mos. Bu ka kre pa N para No, Oji bu sta xeiu tara yeah. Yo, yo, pera, pera, pera. Yo. Kus amor ki pa yo ka ten noson Nos pesada na calada Bem safada Ka bu para Nos pesada na calada Kel vidru xeiu di kalor, nha genti. Ken ki konxe, konxe. Mo Neyna go nu ten ki ta fla un kuza go. Spectativa pa Djodje dja sta la di riba. Bu tene kel preson riba Djodje pamodi é Djodje. Dje dura ta lansa hits. Neyna komu sta novu inda na lansa hit yo. Neyna n ten ki ta dal yo. Neyna. Inda ka dja bira ma boa inda. Abo. Ka mi n ten un xansi. Minis mi kantu n konxeba Neyna. Neyna dja n tevi un xansi ku Neyna yo. Djodje é invejoso. Mi foi primeru ta foi video ku Neyna. Neyna ko skese di mi ah. Safada, ka bu para. Dexa bu korpu toka na mi pa bu xinti mo ki sabi. Oji ningen ka ta sai di li, nton nu pode fulha txabi. Pode morde almofada, kes paredi ka ta fala. Kel-li nobu ka. Yo, N ka sabe kuse ki ta pasa ku Djodje, ma dje faze tantus múzikas, senpri ta poi un vós diferenti. N ka sabe si nho rapara. Kel kel vídeo li te tipo ta parse me un voz diferente. Bu sei, o tipo otu voz, tipo ke ta ba buska otu nota e ta manti na kel música te fim. Ta parse me otu voz. Nhos entende kuse ki N sta fla nhos? Mi é burro, nho desculpa, N ka ta entende di kolada na Speraba no, speraba no. No, nunca sa speraba no, nunca sa speraba. Mostra su sa nu priti go. Es ka sa nu priti li sin. Bo ke nhos kre ngana ken li sin. Nhos ka sa nu priti. Era fixe go sa nu priti go. Abo, Djodje, bu ka ten kel altura la. Abo Neyna pasou, abo Neyna pasou uns dos palmu. Mo ku ta fika na la, bu tene, bu tene kaxote, é serteza li. Kel beju, kel be. Yo, N sta frustradu. N sta frustradu, N ka kurti. Dibia kaba, kel múzika li dibia kababa ku un beju na boka, yo. So kel beju ki faltaba, ka meste, ka tinha ki ser di língua, yo. Tinha ser so tipo, imajina. Tipo un kuza simples si bu sta txeka. Bu fadja go, bu fadja. Pa mi, ué, kel múzika la era un 10. Ma N ta da-l un 9 pamodi kel beju ki ka tevi. Gosi N ten ki ta ben obi múzika go, ma yo, parabens, Neyna, Neyna, yo, Neyna, Neyna da-m fala yo. I nu ten nha númeru, liga-m. Minis, foi isu, foi nha reason. Kuzê ki nhos atxa di kel múzika li? Dexa kumentáriu, partilha, subskreve. N ta da-l un, só fora brinkadera go, múzika sta fixi yo. Música, em termos de música mesmo, sta fixe e epá, Djodje, Djodje é di nos, yo, Djodje, Djodje dja sta, dja sta, dja nu sta habituado ta obi-l ta faze bons kuzas e kel música li, yo, dja da-m, dja da-m un calor ki lembra ma N ten un kuza faze gosi li, ok? Nhos fika dretu. Fuh! God damn, Neyna! Es paredi ka ta fala.